des transfuges. Hélas, tout ce qui naguère était encore vert et coloré sur cette prairie est déjà fané et gris maintenant. Et combien j'ai porté de miel d'espérance d'ici à ma ruche. Tous ces jeunes cœurs sont déjà devenus vieux, et à peine s'ils sont vieux, ils sont fatigués seulement, vulgaires et nonchalants. Ils expliquent cela en disant « Nous sommes redevenus pieux ». Naguère encore, je les vis marcher à la première heure, sur des jambes courageuses, mais leurs jambes de la connaissance sont fatiguées, et maintenant ils calomnient même leur bravoure du matin. En vérité, plus d'un soulevait jadis sa jambe comme un danseur, le rire lui faisait signe dans ma sagesse, puis il se mit à réfléchir. Je viens de le voir courbé, rampant vers la croix. Il voltigeait jadis autour de la lumière et de la liberté, comme font les moucherons et les jeunes poètes. Un peu plus vieux, un peu plus froid, et déjà, ils sont assis derrière le poêle comme des calotins et des cagots. Ont-ils perdu courage parce que la solitude m'a englouti comme aurait fait une baleine? Ont-ils vainement prêté l'oreille, longtemps et plein de désir, sans entendre mes trompettes et mes appels de héros? Hélas, ils sont toujours peu nombreux ceux dont le cœur garde longtemps son courage et son impétuosité. Et c'est dans ce petit nombre que l'esprit demeure persévérant. Tout le reste est lâcheté. Tout le reste, c'est toujours le plus grand nombre. Ce sont les vulgaires et les superflus, ceux qui sont de trop. Tout cela sont des lâches. Celui qui est de mon espèce rencontrera sur son chemin des aventures pareilles aux miennes, en sorte que ses premiers compagnons devront être des cadavres des acrobates. Les seconds compagnons, cependant, ceux-là s'appelleront les croyants. Une vivante multitude, beaucoup d'amour, beaucoup de folie, beaucoup de vénération enfantine. C'est à ces croyants que celui qui est de mon espèce parmi les hommes ne devra pas attacher son cœur. C'est à ces printemps et à ces prairies multicolores que celui qui connaît l'espèce humaine, faible et fugitive, ne devra pas croire. Si ces croyants pouvaient autrement, ils voudraient aussi autrement. Ce qui n'est qu'à demi entame tout ce qui est entier. Quand des feuilles se fanent, pourquoi se plaindra-t-on? Laissez-les aller, laissez-les tomber, ô Zarathustra, et ne te plains pas. Souffle plutôt parmi eux avec le bruissement du vent. Souffle parmi ces feuilles, ô Zarathustra, que tout ce qui est fané tombe et s'en aille de toi plus vite encore. Nous sommes redevenus pieux. Ainsi confessent les transfuges, et beaucoup d'entre eux sont encore trop lâches pour confesser cela. Je les regarde dans le blanc des yeux, je le dis en plein visage et dans la rougeur de leurs joues, vous êtes de ceux qui prient de nouveau. Cependant, c'est une honte de prier. Non pour tout le monde, mais pour toi et pour moi et pour tous ceux qui ont leur conscience dans la tête. Pour toi, c'est une honte de prier. Tu le sais bien. Le lâche démon en toi qui aime à joindre les mains ou à croiser les bras et qui désire une vie plus facile, ce lâche démon te dit « Il est un Dieu ». Mais ainsi tu es de ceux qui fuient la lumière, de ceux que la lumière inquiète sans cesse. Maintenant, il te faut quotidiennement plonger ta tête plus profondément dans la nuit et les ténèbres. Et en vérité, tu as bien choisi ton heure, car les oiseaux de nuit ont repris leur vol. L'heure des êtres nocturnes est venue, l'heure du chômage où ils ne chôment pas. Je l'entends et je le sens. L'heure est venue des chasses et des processions.
Non des chasses sauvages, mais des chasses douces et débiles, reniflant dans les coins sans faire plus de bruit que les murmures des prières. Des chasses aux cajots pleins d'âme. Toutes les souricières de cœur sont de nouveau braquées, et partout où je soulève un rideau, une petite phalène se précipite à dehors. Est-elle blottie là avec une autre petite phalène ? Car partout je sens de petites communautés cachées, et partout où il y a des réduits, il y a de nouveaux bigots avec l'odeur des bigots. Ils se mettent ensemble pendant des soirées entières, et ils se disent « Redevenons comme les petits enfants et invoquons le bon Dieu ». Ils ont la bouche et l'estomac gâtés par les pieux confiseurs. Ou bien, durant de longs soirs, ils regardent les ruses d'une araignée à l'affût, qui prêche la sagesse aux autres araignées en leur enseignant « Sous les croix, il fait bon tisser sa toile ». Ou bien ils sont assis pendant des journées entières à pêcher à la ligne au bord des marécages, et ils croient que c'est là être profond, mais celui qui pêche où il n'y a pas de poisson, j'estime qu'il n'est même pas superficiel. Ou bien ils apprennent avec joie et piété à jouer de la harpe chez un chansonnier qui aimerait bien s'insinuer dans le cœur des petites jeunes femmes, car ce chansonnier est fatigué des vieilles femmes et de leurs louanges. Ou bien ils apprennent la peur chez un sage à moitié détraqué qui attend dans des chambres obscures que les esprits apparaissent, tandis que leur esprit disparaît entièrement. Ou bien ils écoutent un vieux charlatan, musicien ambulant, à qui la tristesse du vent a enseigné la lamentation des tons. Maintenant il siffle d'après le vent et il prêche la tristesse d'un ton triste. Et quelques-uns d'entre eux se sont même faits veilleurs de nuit. Ils savent maintenant souffler dans la corne, circuler la nuit et réveiller de vieilles choses endormies depuis longtemps. J'ai entendu hier dans la nuit le long des vieux murs du jardin 5 paroles à propos de ces vieilles choses. Elles venaient de ces vieux veilleurs de nuit tristes et grêles. Pour un père, il ne veille pas assez sur ses enfants. Les pères humains font cela mieux que lui. Il est trop vieux, il ne s'occupe plus du tout de ses enfants, ainsi répondit l'autre veilleur de nuit. A-t-il donc des enfants ? Personne ne peut le démontrer s'il ne le démontre lui-même. Il y a longtemps que je voudrais une fois le lui voir démontrer sérieusement. Démontrer ? A-t-il jamais démontré quelque chose, celui-là ? Les preuves lui sont difficiles. Il tient beaucoup à ce que l'on croit en lui. Oui, oui, la foi le sauve, la foi en lui-même. C'est l'habitude des vieilles gens. Nous sommes faits de même. Ainsi parlèrent l'un à l'autre les deux veilleurs de nuit, ennemis de la lumière, puis ils soufflèrent tristement dans leurs cornes. Voilà ce qui se passa hier dans la nuit, le long des vieux murs du jardin. Quant à moi, mon cœur se tordait de rire. Il voulait se briser, mais ne savait comment. Et cet accès d'hilarité me secouait le diaphragme. En vérité, ce sera ma mort d'étouffer de rire, en voyant des ânes ivres et en entendant ainsi des veilleurs de nuit douter le Dieu. Le temps n'est-il pas depuis longtemps passé, même pour de pareils doutes ? Qui aurait le droit de réveiller dans leur sommeil d'aussi vieilles choses ennemies de la lumière ? Il y a longtemps que c'en est fini des dieux anciens. Et en vérité, ils ont eu une bonne et joyeuse fin divine. Ils ne passèrent pas par le crépuscule pour aller vers la mort. C'est un mensonge de le dire. Au contraire, ils se sont tués eux-mêmes à force de rire. C'est ce qui arriva lorsqu'un Dieu prononça lui-même la parole la plus impie. La parole « Il n'y a qu'un Dieu, tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face ». Une vieille barbe de Dieu, un Dieu coléreux et jaloux s'est oublié ainsi. C'est alors que tous les dieux se mirent à rire et à s'écrier en branlant sur leur siège « N'est-ce pas là précisément la divinité, qu'il y ait des dieux, qu'il n'y ait pas un Dieu ?»
que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Ainsi parlait Zarathustra dans la ville qu'il aimait, et qui est appelée la vache multicolore. Car de cet endroit, il n'avait plus que 2 jours de marche pour retourner à sa caverne, auprès de ses animaux. Mais il avait l'âme sans cesse pleine d'allégresse de se savoir si près de son retour.